yơh tơlơi anai, ră ruai kơ lŏn čar Campuchia hăng Việt Nam. Anŭn yơh tơlơi hmâo tơlơi rŭng răng mơ̆ng hlâo dih Hun Sen yom thưr ƀing kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă ñu hơngah kơ tơlơi anai. Samơ̆ truh ră anai dơ̆ng lĕ, Hun Sen ñu hil, Hun Manet hil mơ̆ kơ lŏn čar Việt Nam. Ră anai dơ̆ng ta hmư̆ Campuchia dơ̆ng bơni kơ Việt Nam dơ̆ng kơ tơlơi lŏn čar Việt Nam hăng Campuchia tơlơi hiam klă. Anŭn ta ƀuh anai tơlơi hơdră anai kơ abih bang bruă hiư̆m pă lĕ. Tơlơi rŭng tơlơi blah anai lĕ, iâu tơlơi ƀu bơni ôh ñu pơhil. Samơ̆ truh tơlơi mơčưh laih, tơlơi blah ngă anai lĕ. Thái hăng Campuchia blah ngă mơčưh laih. Samơ̆ ră anai lĕ mơ̆ng anŭn, mơneč hơdră kơ Hun Sen, Campuchia bơni kơ lŏn čar Việt Nam dơ̆ng. Anŭn akŏ ñu čih tơlơi Yuan anai mĕt wa, hlâo kơ mơi yit leh mơi bơni abih bang mĕt wa, yang tơblơ̆ ba khăp ƀing mơi hmâo sa video, ih sem lăng tơlơi yit leh, abih bang bruă hơdră kơ tơlơi dua pô djuai ania Việt Nam hăng Campuchia hiư̆m pă tơlơi hơdip laih dơ̆ng tơlơi ñu bơni ƀôdah hơget Việt Nam djru tơ ñu. Tui hăng ta ƀuh mơ̆ ñu hơngah hăng tăm yơh kơ tơlơi lŏn čar Việt Nam lĕ chính phủ ông Tô Lâm, lĕ Phạm Minh Chính, tơm Phạm Văn Giang, tơ ñu hơngah kơ bruă ƀu kiăng djru kơ tơlơi Campuchia ôh. Samơ̆ Việt Nam mơ̆ng Campuchia hmâo tơlơi rŭng hăng Thái anai mơ̆ kơ ñu mơdah đĭ phao kơtuang kơ ñu, laih dơ̆ng teh par kơ ñu, laih ñu lĕ hrơi anai lĕ ka ƀu djơ̆ truh hrơi lĕ ôh, samơ̆ mơ̆ng anai mơ̆ ñu prăp met. Pia anai anih ƀơi guai Việt Nam hăng Campuchia. Anŭn arăng tŭ nghi ngờ ră anai lĕ arăng tŭ sem lăng tui ñu čih anai. Campuchia bất ngờ nịnh Việt Nam là ñu iâu láng giềng tốt nhất, liệu có đáng tin hay không? Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi video ƀơi lŏn mĕt wa, hiư̆m pă ta ƀuh mơ̆ tơlơi yit leh anai. Hmâo rup anai mĕt wa. Kính thưa quý vị, ngày 16 tháng 8, khi Campuchia còn chưa nguôi căng thẳng biên giới với Thái Lan, truyền thông nước này bất ngờ tung loạt video về Việt Nam. Trong đó, bản tin của đài NTTV với tiêu đề "Việt Nam cam kết là láng giềng tốt của Campuchia" đã khiến dư luận Campuchia bùng nổ tranh cãi. Một lời hứa ngoại giao Yua anŭn Việt Nam cam kết ñu lĕ hiam klă hăng Campuchia. Anŭn yơh Campuchia tăm ñu hil tăm yơh. Abih bang bruă hơdră kơ tơlơi Việt Nam, tơlơi cam kết, hiư̆m pă tơlơi cam kết. Pơ hmâo tơlơi blah ngă lĕ Việt Nam ƀu kiăng anai djru ôh, kơnơ̆ng anai mơdah pô phao, lĕ pơđĭ kơ ñu pô, lĕ djăp nơ̆ng nŏ ñu hmâo soh. Samơ̆ Campuchia nước láng giềng anh em ñu lĕ ayŏng adơi laih, đưm đă hlâo, ră anai hmâo tơlơi rŭng yua hơget ñu ƀu anai djru ôh, laih dơ̆ng ñu mthưr phao kơtuang ñu, ling kơhan ñu, ƀơi anih guai dơ̆ng lĕ. Yua anŭn brơi sem hmư̆ tơlơi yit leh anai. Tưởng như thân thiện lại lập tức thổi bùng lên hai luồng cảm xúc trái ngược, niềm tin và sự nghi kỵ. Ở thượng tầng, cuộc gặp trực tuyến giữa Chủ tịch Thượng viện Hun Sen và Tổng Bí thư Tô Lâm đã vẽ nên một bức tranh quan hệ không gì lay chuyển được, kèm lời khẳng định gắn bó, hợp tác lâu dài. Nhưng ở dưới, trên không gian mạng, người Campuchia lại rẽ thành hai cực. Một bên nhấn mạnh Việt Nam từng cứu họ khỏi diệt chủng, là đối tác thương mại, đầu tư và an ninh quan trọng nhất. Bên kia thì hoài nghi Việt Nam không thật lòng giúp trong cuộc chiến 5 ngày. Thậm Anŭn ñu lĕ hiư̆m pă, hơklah lĕ bơni kơ Việt Nam, mơnuih Campuchia bơni kơ Việt Nam, kơ tơlơi thâo djru, tơlơi diệt chủng Pol Pot anŭn lĕ, tơlơi dưi pơgang lŏn čar Campuchia, hmâo dưi tlaih hĭ djai tơlơi diệt chủng anŭn. Pơ sa klah dơ̆ng, hmâo tơlơi blah ngă rơma hrơi Thái Lan hăng Campuchia lĕ, Việt Nam ƀu hmâo djru ôh, kơnơ̆ng pơđaŏ tơ mơ̆ng tlôn đôč. Anŭn hơnai dua ñu yŏng thông tin ană ƀôn sang, thông tin hai chiều rơka ƀu thâo ƀơi kơ tơlơi bơni kơ Việt Nam, ƀơi hil kơ Việt Nam. Anŭn mơi brơi sem hmư̆ tơlơi yit leh dơ̆ng. Thậm chí cần đề phòng phía Đông hơn cả phía Tây. Chính sự đối lập ấy biến bản tin NTTV thành chiếc gương soi tâm thức Campuchia, vừa biết ơn, vừa cảnh giác, vừa muốn dựa vào, vừa sợ bị lấn át. Thông điệp láng giềng tốt vì thế không đơn thuần là một câu xã giao mà là phép thử. Campuchia sẽ chọn đặt niềm tin vào Việt Nam hay tiếp tục nuôi dưỡng vòng xoáy nghi ngờ mà các thế lực chống đối luôn tìm cách thổi phồng. Người Campuchia thực sự nghĩ gì? Mục đích của những cuộc điện đàm liên tiếp từ phía Campuchia sang Việt Nam thực sự là gì? Thì xin Ƀơi yơh. Anŭn tơlơi mŭt nơ̆ hội nghị nơ̆ tơlơi črông sai kơ tơlơi ngoại giao Việt Nam Campuchia, lĕ Campuchia hiư̆m pă ñu pơmĭn kơ Việt Nam. Lăm rơma hrơi hmâo tơlơi blah anŭn lĕ Hun Sen iâu mthưr kơ Việt Nam kiăng anai djru ñu ƀu anai djru ôh. Laih dơ̆ng tơ mơčưh hĭ anai hiư̆m pă Việt Nam iâu kơ Hun Sen tơlơi ră ruai nơ̆ kơ tơlơi mŭt tơma kơ tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng, ƀu hmâo kah nơ̆ ôh ayŏng adơi. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ană ƀôn sang hơnai, ană ƀôn sang Campuchia ñu hil mă, tơdah ƀuh Hun Sen laih anŭn iâu črông sai anih Campuchia, ƀôdah Campuchia iâu ñu nao pơ anih pă Việt Nam, Việt Nam iâu anih rai pă čar Campuchia, kơ tơlơi črông sai anai rai, ană ƀôn sang ñu ƀuh tơlơi rŭng ñu hil nač, ñu ƀu kiăng ôh kơ bruă hơdră anŭn. Yua hơget lĕ, mơ̆ng tơlơi rŭng, mơ̆ng tơlơi tăp tap, mơ̆ng tơlơi djai brŭ, ƀu hmâo lŏn čar anŭn nao giăm pĭt ôh. Samơ̆ tơlơi anai mơčưh laih, kiăng ñu dơ̆ng iâu, kiăng tơlơi mŭt tơma, tơlơi ayŏng adơi, tơlơi pih ƀơ̆ng pơthâo plih ôh ñu lĕ. Mă mơ̆ng hlâo truh anai. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn hă tơlơi đing hă ƀôdah tơlơi sĭt, tơlơi bơni hă ƀôdah hiư̆m pă hơdră anai. Anŭn ta ƀuh sem lăng tơlơi lĕ. Mời quý vị, chúng ta cùng tìm hiểu qua video số này. Như chúng ta đã biết, gần đây, hai nhà lãnh đạo Campuchia, Hun Sen và Hun Manet, lần lượt yêu cầu điện đàm với Tổng Bí thư Tô Lâm và Thủ tướng Phạm Minh Chính. Trong bối cảnh bất thường biên giới Thái Cam chưa thôi căng thẳng, hai bên liên tục tố cáo lẫn nhau. Thái Lan kéo quân dồn biên giới, Campuchia sau khi đạt thỏa thuận ngừng bắn tại Malaysia đã mất 75 ki-lô-mét vuông đất, tướng chết, binh chết, pháo bắn lung tung sang tận Lào. Trong cơn rối ren ấy, ông Hun Sen và Hun Manet đã có những động thái được cho là trả đũa Thái Lan khi cắt đứt thỏa thuận mua xăng dầu, hàng hóa và châm biếm Thái Lan rằng Thái vẫn phải nhờ cậy lao động Campuchia để phát triển. Lập tức Thái Lan đã có những động thái đáp trả khi cho hồi Ih ƀuh yơh, kơ tơlơi Campuchia ñu lĕ yua đĭ piar mơ̆ng lŏn čar kơ ñu, Thái Lan đĭ piar. Samơ̆ ñu ƀuh Thái Lan lĕ ƀu hmâo đĭ piar mơ̆ng kơ čar Campuchia ôh. Thái Lan lĕ đĭ piar mơ̆ng anih phương Tây. Laih dơ̆ng ƀuh mơ̆, mơnuih mơ̆ng Thái anai mă ƀơi bruă ƀơi anih Campuchia tơ mơ̆. Ta mơnuih Campuchia sa đôč yơh, ñu mă bruă ƀơi anih čar Thái Lan anai. Yua anŭn ta ƀuh dŭm tơlơi pơhiăp anai ñu ƀu găl ôh mơ̆ng dră mơ̆ng tơlơi phiăn tơlơi ƀơi anăp tăm. Kơnơ̆ng ñu hiăp qua loa kiăng tơ thông tin tơ̆ng, tơlơi tơm dah đĭ đôč kơ tơlơi kiăng pơmơak kơ lŏn čar Campuchia. Ih ƀuh mơ̆, lŏn čar Thái anai, drŏng pơmă. Ană ƀôn sang ñu hmâo mă bruă, mơ̆ng čar arăng sa đôč yơh rai mă bruă čar kơ ñu anai. Ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng jơlan dêh dâo lu bruă anai dih tăm, hiư̆m pă. Čar arăng sa đôč yơh, ñit ñu Campuchia hăng ñu Burma, Myanmar ñu iâu. Laih dơ̆ng lu čar mơ̆ng anŭn Việt Nam. Ƀiă đôč Việt Nam, lu čar Myanmar hăng Campuchia lu ñit rai mă bruă anih čar Thái Lan anai. Samơ̆ tui ih hmư̆ ñu pơhiăp ñu ƀă Thái Lan yua hmâo rơkai kơjăp mơ̆ng Campuchia anai yơh Thái Lan thâo đĭ piar ñu găl ñu ƀu găl. Pơ tơdah yua hơget lĕ ană ƀôn sang ñu lĕ, tơdah lĕ đĭ piar Campuchia lĕ ană ƀôn sang ñu luh rai mă bruă čar arăng lĕ. Anai mơi brơi sem mơ̆ klă tơlơi anai mơ̆. Hồi hương 200.000 công nhân gốc Cam trở về nhà, khiến Campuchia khủng hoảng lao động việc làm cũng như khủng hoảng hàng hóa. Từ những điều kiện trên, Cam lại tìm đến cái tên Việt Nam. Báo Sputnik Nga hôm 16 tháng 8 đưa ra lý giải nguyên nhân vì sao lãnh đạo Việt Nam và Campuchia liên tục điện đàm. Trang báo Nga viết, chiều 15 tháng 8, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã có điện đàm với Thủ tướng Campuchia Hun Manet. Báo Chính phủ cho biết cuộc điện đàm này là theo đề nghị của phía Campuchia. Chỉ một ngày trước đó, chiều 14 tháng 8, cũng theo đề nghị của phía Campuchia, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Tô Lâm đã có cuộc điện đàm với Chủ tịch Đảng Nhân dân Campuchia Hun Sen. Song song, tại Trung Quốc, Bộ trưởng Ngoại giao Bùi Thanh Sơn cũng có cuộc gặp với Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao và Hợp tác Quốc tế Campuchia Prak Sokhon bên lề hội nghị quốc tế. Anŭn yơh ta ƀuh lĕ abih bang bruă kơ tơlơi hiăp, kơ tơlơi tơm boh čar anŭn lĕ. Ta ƀuh phương hướng tơlơi ñu hiăp bơni Cộng sản Việt Nam. Pơ kơ lŏn čar tui Campuchia ta ƀuh laih, ñu hmâo lợi thế ôh. Lăm hmâo tơlơi rŭng, mia boh, mia hrơi anŭn lĕ hiư̆m pă, Trung Quốc hngah mơ̆n, Việt Nam hngah mơ̆n. Samơ̆ mơ̆ng kơ chiến thuật ñu anai lĕ, ñu lĕ hiư̆m pă, ñu lĕ yua rơ ñu yơh. Kơ lŏn čar Thái thâo pih ƀơ̆ng đĭ piar. Pơ Trung Quốc mơsĕ mơ̆n, Trung Quốc ñu tuh ngăn kiăng nao pih ƀơ̆ng djru nao rai đôč. Samơ̆ hmâo tơlơi truh kơ tơlơi blah ngă Trung Quốc hmâo djru. Yua anŭn hơnai ñu mơčưh hĭ tuh vốn ñu iâu đào cái đo tơlơi tŏh ia. Tơlơi kiăng mŭt tơma, tơlơi tŭ mơnơ̆ng mơnuă dram gơnam sĭ mơlia čar tih čar anai. Kơ tơlơi kuai ia anŭn. Samơ̆ ră anai Việt Nam, laih dơ̆ng kơ̆t tŭ yua kơ ñu. Việt Nam ñu hŏk tăm yơh. Việt Nam yơh ñu yua kơ tơlơi anŭn rơ̆k rơ̆i Trung Quốc. Trung Quốc tơ̆ng rơ̆k rơ̆i Campuchia. Campuchia yơh hmâo tơlơi rŭng thiệt hại kơ tơlơi lŏn ala. Anŭn ƀă. Anŭn ta lăng mơ̆ng ta, ta ƀu ƀuh, tơdah ta lăng thông tin báo chí mơ̆ng tơlơi arăng čih hrăm ar, laih dơ̆ng mơ̆ng tơlơi phŏh đĭ, mơ̆ng trang mạng xã hội anai lĕ djăp ta kơ tơlơi pơhing. Samơ̆ brơi ta ih lăng, brơi ih lăng thông tin đa chiều. Anŭn kơ ih ƀuh. Tơdah ih lăng thông tin một chiều Campuchia, ƀôdah thông tin Việt Nam, ñu čih ƀôdah ñu rơglê, kiăng tơ găl, ih dŏ pơ Thái, găl pơ Thái anŭn, ih dŏ Việt Nam, ñu găl Việt Nam. Samơ̆ hiư̆m pă brơi ih ƀuh thâo krăn kơ tơlơi thông tin đa chính xác mơ̆n. Kơ tơlơi mơ̆ng anai pơ anăp, tơlơi Campuchia ñu lĕ luh kơ čar Trung Quốc. Laih ih thâo krăn mơ̆n, Việt Nam dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp ñu rai yua Trung Quốc hăng Campuchia ngă kơ ñu. Anŭn ih thâo laih tui mơnuih lŏn čar Việt Nam dŏ ƀơi anih Campuchia lu mă hàng triệu tăm yơh. Pơ mơnuih Campuchia mlam mia hrơi mơ̆t lĕ blah anai pă. Hơnai hàng chục nghìn tăm yơh đuaĭ lánh nạn di cư ƀơi anih Việt Nam. Yua pă yua tơbiă mơ̆ng tơlơi kơnuk kơna. Kơ tơlơi hlâo tơi lŏn ala ƀu mơ̆ jing ôh. Lơ̆m mă mơ̆ng tơlơi anŭn rŭng laih dơ̆ng ƀu ngă kơ čô pô. Mơ̆ng anŭn liên quan truh Việt Nam. Anŭn Việt Nam hơnai ñu rŭng mă ñu kơ tơlơi ning ai Campuchia, kơ tơlơi bơni Campuchia, laih dơ̆ng ñu lĕ mơi ayŏng adơi ƀu hmâo kơ kiet kiet ôh. Pơ mơnuih ană ƀôn sang Campuchia, hmư̆ tơlơi anŭn lĕ hil tăm yơh. Pơ hmâo tơlơi blah yua hơget ñu ƀu djru, truh ră anai ñu lĕ tơjưh tơlơi blah lĕ, ñu lĕ ayŏng adơi, hăng tơlơi bơni ƀơ̆ng hiam klă, laih đĭ piar hăng Campuchia. Anŭn ta ƀuh tơlơi anai sat tơlơi rŭng lŏn čar Việt Nam, laih dơ̆ng lŏn čar Campuchia hlâo tơ ñu hmâo blah tơlơi ngă dua pô djuai ania anai. Anŭn Jrai New Free čih tơlơi bơni abih bang met wa khul.